No ta deskonosí pa nos ku e preisnan di krudo ta sigui baha i ta bou di 67 dòler pa barí. Hopi hende ta spera ku esaki mester tin un impakto riba nos kartera, spesialmente awor ku nos ta aserkando temporada klímaks di fin di aña. E pensamentu lógiko ta ku si krudo ta bahando, un derivado di esaki manera fuel oil tambe mester baha. Fuel oil ku ta e kombustibel ku web ta usa pa produsí koriente. Ta e fluktuashon di e elemento aki a pone ku resientemente mester a subi e preis di koriente. Wèl, awor ku preis di krudo a baha, mester tin motibu pa selebrá un posibel redukshon di e preis di koriente. Wèl, ta parse ku esaki por ta un optimismo falso. Outoridat di gobièrnu ku ta enkargá ku asuntu energétiko i e propio web Aruba NV den último lunanan a señalá ku tin diferente faktor ku ta representá un reto serio pa web den su produkshon di energia. Un reto pa evitá ku mester ahustá e tarifa di partikularmente koriente. Un serie di elemento ku tin relashon direktamente ku e fuel oil a stimulá un oumento di mas ku 7% den e tarifa di koriente den último lunanan. Fuel oil ta e kombustibel ku web ta usa pa produsí koriente. Pero preisnan di kombustibel riba merkado mundial ta suavisando i no opstante esaki e no ta afektando e preis di kombustibel ku web ta usa. Pero dikon? Tin diferente faktor ku ta hunga un ròl. E promé ta ku Te ku awor aki, web i Valero, dus web ta kumpra e krudo, e kombustibel, di Valero. Te awor aki, tur dos kompania tabata mantené e preisnan riba e bolsa internashonal di krudo ku yama Platts. Dus esei tin diferente tipo di bolsa, esaki yama Platts. Awor a bin un kambio ku Valero no ta mantené e averahe di luna di e preisnan riba e bolsa di Platts mas. Nan ta fakturá aworakí na web e preis ku nan ta paga na momento ku nan kumpra un barko yen di fuel pa web. E modelo aki ta válido pa un periodo di tres luna, tanten ku e empresa ta hasi e asina yamá hedge e tarifa, segun loke e bolsa di krudo ta presentá pa 2014. E uso di un término kompliká manera hedge por konfundí nos un poko. Hedge ke men ku e ta un tipo di seguro ku web ta kumpra ku e meta pa stabilisá e preis. Dus bo ta Basa bo preis riba un un bo por bisa un un suma konstante pa henter un aña. Anto esei ta pone ku no kada biaha bo tin ku hisa òf subi hisa òf baha bo preis. Awo e preis ku web a hedge ta basá si riba e preisnan, e averahenan di luna di Platts. Dus bo tin un diferensia einan di lokual Valero ta kobra bo i lokual ba hedge. Pero tin bentaha anto den uso di e modelo di hedging? E bentaha di e hedging ta ku, manera mi a bisa awor ei, bo no tin fluktuashon. Dus, manera awor aki nos no por a premirá ku e preis di di krudo riba den mundu, dus riba merkado internashonal, lo a baha asina drástikamente. Dus e temporada ku nos a hedge, ku ta aña pasá, niun consultant, niun hende na mundu a premirá ku e lo a baha asina hopi. Pero meskos ku el a baha asina hopi, e lo por a subi drástikamente tambe. Anto na e momento ei e ora ei, e hedging lo a kumbiní nos. Konsekuentemente e modelo di hedging pa garantisá un preis stabil di e fuel oil, un modelo ku normalmente ta na nos bentaha, ta stroba ku por baha e tarifa konforme loke e tarifanan di kombustibel ta awor. Ba palabrá, bo tin un bo tin sigurá e preis fiho, pero el a baha drástikamente. Dus eigenlijk ku e hedging bo por bisa tin biaha bo ta pèrdè un tiki, otro biaha bo ta gana un tiki. Bo por kompar'é tambe ku un seguro di outo, por ehèmpel. Bo ta bo tin un seguro di bo outo. Henter aña ba kore bo no ta tin niun aksidente, bo no ta tin nada. Na final di aña bo no ta kobra bo prima di seguro bèk, tòg? Dus ewel e mesun prinsipio ei ta esun di hedging. Anto esei eigenlijk bo por bisa, dus e kombinashon di e preisnan di Platts, e hedging i e manera ku Valero ta kobra nos, ta pone awor aki ku nos ta keda ku e. Bo bisa suma di gastonan fiho di kombustibel i esei ta pone tambe ku pa awor aki nos no ta bai baha e tarifa di koriente pa motibu di e bahada di preis di fuel oil. Giovanni Muller, Notisia Awenochi.